Nemen Serlong Kiripo Rongphar Sendot Hempi. Aphrangsi North East Hills Today kelang arat aphan neli pen kardom pajirlo, kardom. Ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mate ZKYF Zonal Karbi Youth Festival pining ladak Hamren rongsopi along tame aningkanvang ason thakthak ladak sitame talon longlo, lasi labangso talon along havar tin pen mate a-unit tin pen ladak kopi pisi nangchepatedun ma, lapen ladak Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kopi pisi kejor kelan ma, lapen hadak kejor kelan atum kopi pisi kenang ma, lapen ko-ansi ale kechelongji ma, laso aputhak me klardak pen birta paklang moji aphan itum chesik ponlo. Lapen jasemet abangke itum kachini nangji abangke Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje labangke ladak henlo pindeng sumpot pen chenglok, kaprek kaprek kapathu ladak thek pon longji. Pindeng sumpot kulat pen chenglok lapen kaprek kaprek kapathu jasemet ke Hembi lapen Kengdong nangkedang lapen Rong Aje ke kat me prekjek prekjek kat thek pon longji jasemet abangke. Lasi havar hapar arat tame pining an ladak chedo ponlo, lasi havar hapar arat atum ladak pining pen achuning ko-an kacheprek ma, laso aputhak tame itum klardak pen itum karju ponji aphan chesik ponlo. Lasi ahokpet abangke lapulo Karbi Anglong along tame prekjam havar along tame ZKYF mate Zonal Karbi Youth Festival, Karbi pen putangte Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje, labangso Rong Aje along ko-ansi alir alon kipi ma, konat adim si kachingthur muchot ma, konat adim si kelang me muchot ma, laso aputhak tame itum kaprek kaprek havar pen tame itum kapaklang ponji aphan itum chesik ponlo. Lasi jasemet abangke non kedo abangke Hamren rongsopi si arlo, non kedo abangke neli Donri si dolo, lasi arlo kadokave pen itum aphan paklang ponpo. Oh, prekjek kapaklang ponji jasemet abangke Karbi atum ke lapuson ahim abangke kaselam pon theklongle pinlang sebe, non abangke ladak Karbi atum tame lapuson ahim kengsang atum dele kaselam theklongle ke Karbi atum tame selam pon, lasi Karbi akhei atum biha bipar pen chenglok kaprek kaprek ason kacharlidun akenangsot. Lasi alangliphan choro nangji akenangsot abangke lahenlo, prekjek ahim paklang pon thek ladak Karbi Riso Nimso Rong Aje along havar arat aphan kapachomat long aphan alangliphan choro pilo. Sapodi. Jasemet Karbi akhei pen prekjek labangso ahin keselam pon along lasi ko-ansi chome ma lapen Karbi akhei atum tame kethek do lapen jasemet abangke angtan kacharli atum tame lo thekser thekser tame biha bipar klemkle pen sakori kelongdunde pen penang an angtan kachongdat dam dolo, hasa angtan kachongdat dam pen hadak kejang tame ladak Karbi Anglong Autonomous Council pen kerap dun nang lapuson dolo. Lasi jasemet abangke alangphan ke kal monje kenangsot abangke lahenlo, alangtum laso ahin keselam pon lapen alangli keselam ahim neli ke test pon lang pon lo, koson ma. Prekjek keselam pon ahim tame chomesen lapen dak Karbi akhei atum dai isi biha bipar isi kapaphrang pon thek pon alangphan isi jasemet abangke choro lo. Isi Karbi akhei atum dai prekjek prekjek lapuson kechek kebe atum tame isi kacharlidun pen prekjek ladak methang hemtun along methang pen biha bipar kacharja pon akenangsot. Lasi neli ahin pen tame Karbi Anglong arat pen tame lapen angtan kedo Karbi atum tame jasemet abangke biha bipar keklem kelang atum tame biha bipar pen prekjek prekjek keklem dunji akenangsot abangke jasemet abangke kacharli lapen kabor-i abangke akenangsot. Pila nangli? Jengkhap. Jengkhap enti? Men Mechi men arong ta. Oh, nangli konat lo labangso seke kehumdun? Labang neli purial atum ta klemboi pial he. Neli lok, neli atum ta klemboi ma, neli abang ta ning hangdunlo he. Neli ta lapu Hamren apirthe havar abang avelang apot. Si ma nangklemdunbom. Labangso ahim si nangli hemtun chubu, cholana ilo ma? Lapulo non kedamtang an abang. Havar atum mate Karbi Anglong arat atum ke lapuson biha bipar tame prekjek prekjek ke kacharlidun ingarpiklang, lasi nangli ahin pen kopilo lamthe pachini ninghang? Lalo, ili goreng havar sai bi tame ili ke charli chot. Moho dune charli chot. Pen charli islam lo charli le degree le do sita. Kukulo sarkuri kelong unde. Lasi kukula, chuklem nangkok lamthe pok aphan ke. Lalo he. Lalo he. Non neli ta asap sosap charli sita mane yu. Thang avar sai cholongle si. Le la chuklem pen pini sekai si ba wai ne. So de ha chuklem dun la he ya. Lasi mane kadokave akorte ingjir atum aphan sita therak repin pen mane yu klem nangpo, bang kengsang akhei atum aphan bang hedi. Sono pu damoi pu ke plu de dem te ilitum ke. He ilitum bang dodun nangpo pu alam le he. Dodunlo pulote ili Karbi atum bang te methang along chenam nangpo. Hamren along nangli pining pen tong nangdodun cheng ma tangte ani kedamtang kan dodun ma? Pining seng dun cheng la. Kosonlo nangli kenang kadokave ke? Non tangte ke lapu helo hajira abang ke kaisi hini sita dolo he. Aru si hini sita abang. Waisong College KCS unit pen 32 angdeng Havar Karbi. Pini ke kejutsi anilo, lasi nanglitum ladak me lang joike. Nelitum ladak Habe Dengja aklam along Rong Aje kebi mate jutang kebi lake nelitum Terang pensi kevang, pen nelitum Terang amen lake Karbi Phurkimo Langsumepi aterang pensi vang. Ta nelitum me lang kedorde kepuphe thang ave, lasi nelitum kedo kethak punon mesen. Lasi alanglitum arleng kethe lapen dak judge atum nangke, ke judge ateng bote nelitum kedo kethak ta ning karong lapen ning klarchen ladak lapen puthot ningkan kaprek kami nelitum asose son thakthak ajutang jubat ke kapi kapachingthurji aphansi nelitum ta bor-idun thupo. Oh, nangli konat arong pensi vanglo? Nelitum Upilangso ajon pensi kevanglo. Upilangso pen? Oh, kalang. Nanglitum ladak chepatidun ke dei? Oh, chepatidun. Me lang kadokave kelong joi, ladak sikthang siksak se ma? Siksak se mane, nelitum abang ke heloving mati dei, heloving mama nelitum ke ene ke dak aphai ateng pen ke nelitum ke vang ong chel hemat. Anta asapso ke nelitum dorde chet titilo lapen hala kechun hala rong hala secretary president atum tame nangdunde he. Lasi nelitum kechun abang ke tora ikpik a pining abang ke. Ladak me abang ke committee pensi nangpilo, lasi me abang ke kaike ta dover ma? Oh, me abang ke do he. Ta la kechun amukha la rong along secretary president atum abang nangdunde he. Mane sang pine kecho longle kecho longle ta thang khobor nangkuri re ya jo. Nangtum ladak committee an pachinine ma? Tim han ma pachinilo mane dak ta choningri damdamlo ahut pen ke sang nangbatdun chet thap ya he. Nangbatdunlo dak ta sang abang ke kechun amukha abang ke. Asapso ke choklo, dorlo. Ya la rong pen abang secretary president atum abangsi thang ta dak khobor nangkuri re detlo, atum abang. Ene ke participant, pini vangpo, pini vang ne vang ne ta, latum ta nangplap le la. Nangtum arong pen, nangtum unit pen, pila sa chepatedun tang? Nelitum arong pen kachepatedun ke ajak kekan, ene lapu cheton lok ma nelitum phodunde detlo he, la ta chepatedun longledetlo lapen hala banjar kekan ta chepatedun longledetlo nelitum. Lapu hapu ta kekan, lapu ta kekan ma amuluk ba ong ehoi masi phonde detlo ma kandun longledetlo nelitum ma. Chepatedun longledetlo. Oh, nangli konat pensi kevanglo? Oh, neli kevang ke Langmegang pensi kevang. Pen ke dak la pini ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along Krung Kangsai amen pensi neliphan nanghanglo, Krung Kangsai amen pensi neli vang-iklo. Acha, semen nangli kachingthang prekjek do, laso alek amen kopilo Karbi pen ke? Karbi atum kipu ke Lek Bonghom pu, akesar sar atum kipu ke Lek Bonghom pu iklo. Nangli kachingchoi labangso achoi athak achoi abang kopi amen abang ke? Labang ke Karbi achoi, Choi Hongthor pusi pulo. Nangli la kacharbak abang ke? Kacharbak abang ke Puhu. Oh, la nangli phu angsong kachesek abang ke kopilo Karbi atum kehang ke? Karbi atum kehang labang ke Vojaroni pusi pulo, lake hako pen ta ilitum isi a-traditional si pinchong-ikdetlo. Vojaroni. Achuning pen pining konat cheprek do ladak? Kacheprek dam abang neli kethek damlong kaprek ave, kadokave kitir kihir, kadokave ke alir alon pining dochet bonta armu aphai abang pining komikchet. Lasi nangli ahin pen kopilo havar aparat aphan pachinine hang? Neli ahin pen kipuji abang ke neli kedamtang ta neli ningjelo, patum he ta neli ningjelo. Neli ahin pen kipuji abang lasonlo, ilitum a-Karbi atum ke methang a-Rong Aje ba pindeng sumpot, lun tomo lahai chethan chimum lahai kachepaklang pute ningkan isek pen iphongvet, lasi labangso amei along abang ke abangphutin abangphitin sitame methang ajutang ajubat a-Rong Aje lo pu mathasi Rong Aje aklam along kevang-ik abangsi neli ahin pen kachiningri. Lapen ako isi kachiningri thu dothulang, ilitum a-Karbi akhei atum methang apindeng sumpot jongsi angsong akangtui angdeng parlidun unji pulote non ason Rong Aje ahut kevang abang ke methang apindeng sumpot si bihek pen ha sar-eng ta nangkachingthai aphan bor-i nangji, neli ahin pen chiningri-iklo. Just a minute, angtan kedo thek thekser thekser atum ke labangso hachak kekan pen chinglo, rinong chingki pen choklo, lapuson kekan abangke kathrak lason me dokok ason me kethekdam long dolo si laso aputhak nangli pen kopilo havar haparar aphan nangli pachini hang. Neli kipu ning hang abang lahelo, ahok tema ilitum ta non abangke Karbi akhei atum ta non abangke nangchingthur bomlo pusi ketok kelang a-line ta nangpaphrang dun bomlo. Setame nesopi nesopo ta pathek nangpo, kahelo kahelo si pacharli dam-et pu tema. Amatsi hadak abangke lahai aron ajutang chinidundelo. Amatsi dak ke rinong chingdi hachak kekan lahai ke thekthedet lapen toi sitame katherak dokok. Setame neli me choningri abangke nanglitum kaporhe kacharli akahelo kacharli ma neli ahin pen ako hirjume pithulo nangtum ansi kethek-ik aphan. Seta mathani abangke ne Karbi pulo tangte neli methang ajutang juban ne thekni pu abang nanglitum ako kabor-i nangji akenangsot. Lasi non kethurmi ove kimi atum aphan neli ahin pen kachoningri abang lahelo, nanglitum ketok kelang kethek abangphu atum si lun barim lam barim kadokave sitame virvedet pen kapareng lori aphan ke nanglitum ketok kelang pen kabirti aphan si neli ahin pen choningri-iklo.